কেন টিএফ হয়েছিল, জন্ম নিল? তিপ্রা মথা কি? ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজনৈতিক দল, জাতীয় রাজনৈতিক দল আমরা করতে পারতাম। কেন আজকে আমরা প্রায় 55-57 বছর ধরে এই রাজ্যের আঞ্চলিক দল কেন আমরা করলো বা কেন আমরা কথিত করলাম, এই সম্পর্কে আমাদের ম্যাডামও সুন্দরভাবে বলেছেন। আগামী দিনে কি হবে, আমরা যদি thansa, আমরা যদি একতা না থাকে, পরবর্তী সময় আমরা কি হবে? আপনার রাবার বাগান, আপনার ছেলে টিসিএস অফিসার, আমি হেডমাস্টার, আমি অফিসার, এটা আমি আমার সঙ্গে নিয়ে যেতে পারবো না, এখানেই থেকে যাবে। আমার ঘর, আমার মাটি, আমার সমস্ত কিছু যদি খুইয়ে যায়, তখন আপনি একা কি করবেন? Aboni bagwi je TF, Tipra Employees Federation, tamni bagwi chwng ma kha. Omo wngkha srai srai, ekdom poriskar, nationalist, আপনাদের সহযোগিতায়, জনগণের সমর্থনে 2021 5 তারিখ ফেব্রুয়ারিতে মালঞ্চ নিবাসে আমাদের শ্রী শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা বুবাগ্রা তিপ্রা একটা আঞ্চলিক দল জন্ম দিয়েছিল। সেদিন থেকেই আমাদের একটাই মাত্র দাবি, গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড। এটাকে অনেক মানুষ অনেকভাবে ব্যাখ্যা করে। কেউ বলছে মায়ানমার, খাগড়াছড়ি, বান্দরবন বা চাঁদপুর, এদিকে শিলচর, মানে মিজোরাম, বিভিন্ন এলাকা নিয়ে একটা গ্রেটার, বৃহত্তর ত্রিপুরা করতে চায় বুবাগ্রা। বুবাগ্রা বলছে, আমরা তিপ্রা মথা বলছে যে ত্রিপুরা রাজ্যে বহু গ্রাম, 1982 সালে প্রথম যখন সপ্তম তফসিলে যখন জেলা পরিষদ গঠন করা হয়, প্রথম, এবং নির্বাচন সে 82 সালে হয়েছিল, তখন যে ম্যাপ এবং যে এলাকাকে নিয়ে এডিসি গঠন করা হয়েছিল, ওই এডিসি এলাকার বাইরে বহু গ্রাম এখনো তিপ্রাসারা রয়ে গেছে। Tabukno chini borok tongkho. এটি কি করে হয়? Boni bagwi nwng dabi ma khlainai, দাবি করতে হবে। দাবি করলাম না, শুধু জাতীয় রাজনৈতিক দলের পিছনে দৌড়াইলাম। 30 বছর কংগ্রেস, তখনও তো ত্রিপুরাতে ছিল আর একটা জাতীয় রাজনৈতিক দল সিপিএম। তিপ্রাসাদের জন্য আলাদা চিন্তাধারা কোনোদিন তো ওরা বলেনি। তাদের আন্দোলনের মধ্য দিয়ে দশরথ দেব বলছে, আমি অনেক কিছু আন্দোলন করেছি, গণমুক্তি পরিষদ, জনশিক্ষা আন্দোলন, হেন তেন অনেক। কিন্তু তার মধ্যে কি করে আমাদের এত সমতল ভূমি বিদেশিদের হাতে চলে গেল? Chwng sakha ta, nwng aswk se andolon khai tongo hwnkhe, jati upojati, pahari Bangali bai bai, jati upojati oikko chai, gorib mehnoti oikko zindabad jodi hwnkhe, nwng bo gorib mehnoti no nini jagano bagwi riwi, tini nini borok ni ha kwrwi wng tongkha ba? ভুল। এই যে ভুল যে রাজনীতি, কংগ্রেস 30 বছর শাসন khlaikha, langon jar, bhumi tar, kunu kok se kwrwikha. Nini yago langon tongkhe, Nini o somotol ha nwng al baiwi nini no jaga wngkha. Hoyechilo to tai, chwngba huk hamjago, chwngba murao hamjago, mwtwi watwi, mwtwi twisa rogo mane borok chwng tongna muchungya. Mo bebak chini jaga, jaga kwmai thangkha. Aboni bagwi chini borok phataro tongo. Aboni karone no 1967 salni 10, 11, 12 March Kainta Kobra o TUJ jormo wngble, Dosrot nijebo thangkha ble. Itihas. Tini a jorao Dosrot niji tongo. Koidin tongmankha? Sonmilono se bo lengwi thangkha. Hothat khe lengwi thangkha bo, lengkha mane? হঠাৎ অবশ হয়ে গেল। কি করে? Senseless. কি হলো, কি হলো? সঙ্গে সঙ্গে ডাক্তারের হসপিটালে নিয়ে যেতে হলো তাকে। Bini oi je manosikota je ani logi wanjwi tonglakha, ang MLA, ang MP wngmanglakha, ei je manosikota. Tini twrwk twrwk phaite, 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 Thaising madam samani, Kokborok bo chwng Kokborokno Roman script bai manya phano, tabuk je chini bororok ei je Roman script bai je swilai tongmani, WhatsApp, message, bibhinno boi, Bible, bibhinno dhoroner je swilai tongmani, chithi, koktun, koklop, boroni phaikha. 1967-র আগে আমাদের অনেক গ্রাম সারি, সারি কানে মাথামো। 82, 83-তে এই পাঞ্জিহান স্কুলে আমাদের অনেক গ্রাম সারি, সারি কানে মাথামো। 82, 83-তে এই পাঞ্জিহান স্কুলে শাড়ি পরে বিদ্যালয়ে যেত। তখন আমি টিএসএফ ছিলাম। 1 মাস, 2 মাস এখানেই আমি কাটাইতাম। এইভাবে ei rignai borok kaninani thangtani, tini rignai bwswk riches, chini risa bwswk tini borok thang soikha. Andolon khaya khe kebo rida rikhamo. Andolon khaya khe rida rikhamo, andolon khaya khe tini Indira Gandhi nono Sixth Schedule rida rikhamo. Ebong sukhobor, chwngno je 10,491 borgo kilometer ni jagao, 7,132 borgo kilometer, chini Honorable LRS EM mani pore khe botam khlaikha, Tipra Motha chini ADC o hapango khomota phaimani pore, chwng teisa pura digital bai chwng obono mapping khaikha, pura kuno kuno je drone bai 7,132 borgo kilometer ya, 7,448 borgo kilometer chini ha. Boni khe komikha chini barikha. Ta bono nwng protection mannai, bono nwng rokha ma khainai. Ei je chini madam samani, Maharani puri, Maharani ni pore yang phai kangkai. Aro gangla rok kaite, kaite, kaite jaga se tongo. Chwng ADC hapang notice rwnai, phiyokya hai se. Notice rwui chini protek chini hano chwng reserve nana bagwi, uthok kaina bagwi, nangkha khe task force gothon khlai. Sorkar nwng norya. Nini oro je je patta rijak mane 1 lokho prai 20,000, kuno non tribal tao porjonto ekta mankha. Tin plus 75 bosor age je borok hapung hataio tongo, bolongo tongo, borok simi si mannai bile, borok bo koi purus wngna oro provision tongo, ain tongo, takhuk tei bukhuk tongo. Boni bagwino chwng tini ancholik dol ADC o khomota phaiwi chwng 1995, 90 ni simi 95, onek kichu khaikha. Khumulwng sabo khlaikha, sabo bumung rikha, TUJS, Congress tongphano ma kham. Karon Indira Gandhi simi chukti khlaikha, 1982 salo, 1984 salo se mano. A jorao nini borok soi manya, bwkha chikon, khalogwi manya, rangni luk, potni luk. A jora bo haino chini bisingo dui tukra wngya phano ada tukra kagwi thangkha. TSPP wngwi nai. Tipra Hills People Party wngwi CPM bai bwkhi thangkha ble. Borok tongkho masa manwi. O party to da tong. Kwrwi. 1990 ni simi 95 kwcharo haino hai teisa. NC Debbarma ni netritwe bo kormochari phano Harinath no bwskang twi TTNC gothon khlaikha. Mane omo wngkha tamo jara o songkha kwbang rok nini uporo khomota, nini uporo kaisa divided rule policy tongmani, sekakmani. Tini Bubagra jokhon nukha, Bubagrani phasingo jokhon Tripura rajyo niya, North East ya, India ni borok srai srai nukha je Maharaja Pradyut Kishore mungsaya mungsa Tiprasano risinai, tubu sinai. A jorao chwngno durbol khaina bagwi, Tipra Mothano durbol khainani bagwi prothom no chengkha MDC rokno painani. Kono din norok nukha India o, North East o porjonto nukya kho, eko 2021 ni 10 tarik, 6 tarik je April o je vote wngmani, nwng ang uansugwi da man, ekdige BJP ni birat khomota, double engine, opor dige yango Bamfront, borok bo kom ya kho, abono mesenwi se 28 ni 18 to tubui Tipra Motha 2 mas bai se ekta sorkar gothon khai manmani Bharatborsho ni itihas no kuno din no nukha. Obono swbainani bagwino Bubagrani dolno norom khaina bagwi MDC rokno paina hwnkha, puila saka 3 koti, norokno nichoi nukbaikha, aboni pore naikha 7 koti. Bubagrani bodol, Bubagrani yaktwi je bororok jonoprotinidhi wngkha, o borok jodi no Bubagrano yakarwi thangkhai, bo kintu jonota bono bichar khainai. Bo kunudin banchi manglak, suja kok. Jar karone maliya, maliya khe chikon chikon borokno rikha, romkha. Bubagrani insult khlai rikha. 2021 16 tarik December, Khumpui Academy ni mato Bubagrano khukti musuka dagarkha, gusi rikha. A dol titi kisi 16 tarik jon Bubagrano ya nang nung ya mane jokhon bono torture khaikha mane sak nang yangkha 21 tarik December hwnkhe no tam saikha bo Greater nangliya, Greater nangya, Greater unity se nangmani nokoi thangkha bo. Tini borok tongbo. A borok rok bwswk chirikhokha, bwswk rang twlangkha. Bosao Bubagra mungsa tong manglak, Bubagra kunu ri manglak, Bubagrano kiriwi, thor thor kiriwi, Delhi o masa ekbar khobor mario, Delhi ni swarashtra mantri rok. Nwng ta thangwi malai da mankha? Nwng le rina ringjak kha ba? Nwng tamo mankha ba? Nwng kunu maliya ble? Je chairman mankha, kwbangma phaio. Kebo vote ma bachayani, kebo pot mayani. Omo pot ni bagwi ya, omo vote ni bagwi ya. Mo khe dopha mwthangjaknani bagwi. Tini Bubagra saimankha mo 2023 o vote bachawi Tripura rajyo o kunu kale no nukha. Ganamukti Porishod thangkha, chwng TUJS thangkha, INPT thangkha, onek dol khaikha. Ekok bachawi aswk ekdom mane hor hai. Double engine Narendra Modi ni desh ni sason cholakalin 13 ta MLA jidi phainani sudu tei dui jonani bagwi se takhurok. Dui jonani bagwi se rajniti le mon baba khe kobja khaikhamu, aswk khuruk koromwi hai pakhok loni khaba hai se. Tabuk phano kiri tongkho. Tabuk phano kiri tongkho takhurok. Tini LOP, leader of opposition. Mo hai khe ya. Chwng rajniti mo onek boyos wngkha. Nukya kho mo hai khe North East o se nukya kho. Ekok bachawi. Leader of opposition to onek borok wngkha, Dosor bo wngkha, Jiten Chaudhary bo wngkha, nwng sabai. Nono sabo logi ri, o phatarsa rok, phatarsa MLA rok wngwi se wngo, tamni bagwi ya, nono tongsa sikari snambo. Dosra tong, jokhon Nripen no sorogwi, Nripen Chandra Communist Party to tongsiba, nokhorwi thangkha, chini amalo. Dosra no rikha, bolong borok sram rikha, ATTF sramwi, tribal force. Jaga jaga TUJS ni leader rokno butharkha, toktharkha, Tiprasa bai Tiprasa kok rikha. Khomota phaikha. Dosra no mukhyamantri kha. Buphuru mukhyamantri kha, jephuru bisnao ekdom prak. Injection double riwi nai, insulin rimang rimang, wai cherok tai khat ni tei nokhor pha maliya. A jaga no khi, aro swtwi, aro no mai, aro no mui, mai bai mui bai khi bai sapulwi charikha mukhyamantri twtwi. Paro khe kok rikha. Nini par pro koibar kok rikha. Takhum bari o yang kok rikha, korbo kok rikha, kutna o kwthang chini sikla rok kogwi bwkha rikha. Manik Sarkar 40 bosor, 20 bosorni sasono ani sobcheye bisi khlai rikha chini Tiprasa no durnam khaina bagwi Dosrot ni amalo no bisi TSR paikhe chini borok no guli khlai rikha. Sobcheye besi poriman. Bwswk borok soronarthi wngkha, mini danga phnangkha Khowaio. Bini amalo danga nango, 80 salo Nripen Chakraborty, 79 salni simi chengkha. Ei je dharabahik choli phaimani. Tabuk porjonto chwngno thwngo. Janajati Morcha, phaidi, tamo manai, loan, Janajati Morcha, tamo manai, nogod rang, ba, saisi maliya, neta bangmani. 1500 kwthwng porjonto totra kanlangkha. Ba, ta kande, mane, ta se kano. Ang hai bubagrano hamjakna hasa khe kwswk. Dui din pore khe bubagra sa hamliya. Bwswk natok ha? Abo kom kok da. Tamo khe nwng tam mankha? Rajyopal ni mankha, tam mankha, kusa thangraya office. Thangraya adhibeshon nwng tamo thangnai? Nwng je kok saka, Bijoy Rangkhol bolongo 10 bosor tongwi tinta general no ST sramkha, bini obodan kwrwi. Ranjit Debbarma, nono iko mo hwnwi phunuk maliya, bo bolongo thangwi je nongni ani upokar khaikha, tamo nai khaikha? Nwng mana mankha? Nwng pherang bidyut nwng mana mankha ba? Nang nungya kok sawi borokno bibranto khaina sara chini borok tamo tong? Boni bagwino norok hai intellectual jara kormochari, jara sebuk khainairok jodi no ek katta tong hwnkhe, chwng jodi norok thansa tongwi mankha hwnkhe, norok chwng jono chwngno chubakha hwnkhe, norok 2021 o chubakha, 2023 o chwngno chubakha, tabuk 2023 ni 30 tarik November, September o chwng bon khainai. Aphuru ma chubanai. Hajar hajar borok ma khe nokhonai. Nini ekti gari phaiya tongthung, jekhane sekhane. Aide borok swngnai, "Kya hua Tripura mein?" Sir, idhar mein to bahut, bahut sanai bole. Aja hai aduba. Jokhon 31 December ni bisingo Sixth Schedule riya khai, jotono ari boi khitino 1978 salo, biyang saimaliya, hom, hom, gom, gom, yango soksao, yango bulai aduba. O ma saimaliya, Delhi loge loge saka. Ola khe Nripen Chakraborty ma saka bole, ma subai khe nai, tongra di, tongra di, biyang ti ari khana khali siri dongket babu, dra babu song phaina di, sam babu song, ma hiya deba, nini andolon tongna na. Yang bolongo thangwi dolsa pram sar pram rini kha haikhe Dosrot no bwsari aphano bini escort pram sari kha Dosrot gongsla bai sini tu. Lam sam jokono to je CPM rok song china mwtai no bwtharwi ma je si guli kokni na lam ba bong sa. Nahari kok kha je na mwtai. Boni bagwi chwng itihas no chwng ma nainai. Chwngkha boni bagwi chwng tabuk je kormochari tongnairok, madam saka chini tam daitto, chini daitto ebong chini kortoibo tamo. Ang tini thaka thangmani thik 8:15 o school bachai tongkha ang. Master masa phung, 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 "Ei, nwng sabo?" "Sir, ang master se." Tamo se tenasari sori. Ri koitin suya balo khani ma sina bono. Khoroksa master ni Chehara, da style riya khe riya kisa phublo khe phaidi ta. Nwng bontwi jat master swa tok phainai. Acha, naharwi tongo, tei masa chepai, chepai, chepai. Tamsa kha, nwng sabo, o para borok le hi sir, oro master thangsidi nwng. Nwng nogo thangma kha, sir, ang kisa leri phaikha, tini salsa khoma khaidi. Doa ko. Tai bai gele, ta khobor ta nasi. Aswk amo ki kortoibo de klai? Mwtaino bwtharwi ma, jesi guli kogri na rwlang ba bo sa. Nahari kok khai de nwng mwtai. Boni bagwi chwng itihas no chwng ma nainai. Chwngkha boni bagwi chwng tabuk je kormochari tongnai rok, madam saka chini tam daitto, chini daitto ebong chini kortoibo tamo. Ang tini thaka, thangmani thik 8:15 o school bachai tongkha. Master masa phung, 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 "Ei, nwng sabo?" "Sir, ang master se." Ta se tenasani sori. Ri koidin suya galo khani ma sina bono. Khoroksa master ni chehara, da style riya khe riya kisa phublo khe phaidi ta. Nwng bontwi jat master swa tok phainai. Acha, naharwi tongo, tei masa chepai, chepai, chepai. Tamsa kha, nwng sabo, o para borok le hi sir, oro master thangsidi nwng. Nwng nogo thangma kha, sir, ang kisa leri phaikha, tini salsa khoma khaidi. Doa ko. Tai bai gele, ta khobor ta nasi. Aswk amo ki kortoibo de klai? Abo ki ani kortoibo, mane bongni ang sana na. Ani no teacher khoroksa, "Ei, tini headmaster phaiya da?" Khorok bosong khe sir swngo swngo sana. Headmistress sa khe, ayang bini bwsajwkni pandani bagwi suti nai thaka. O, suti nakha na, bwswk nai log logi masa. Suti nai thaka khe bini petition tongnai. Application tongnai ble. Bo kisa kisa yori phunuk thaka. O, kwrwi sa kwrwi. Phone laga, phone rede. Ke, "Madam, ami IAS na ami EM saka?" "Ami EM." Norok no kono sini korbe. "আপনি কি আজকে কেন স্কুল আইছেন না?" "স্যার, আমি আইতে পারছি না, স্যার, আমি আজকে শিয়াল নেমো লগে মানকা bobo." Kintu aro nukjakha tamo, ani borok se sai tongkha. Bo a wanjwi jwngno. Bono se katrina, bo katrina ta ki. Hinde biyang wngkha khesari song samla, "Sir, tini biscuit chari khibai khe juhai." Khichuri chari de biscuit chari. Borok thang sui khe ta borok. Ani tini toktwi charinani, ani tini rabra charinani, ani tini dal, soyabin, sorgo, khesari charinani. A jaga jodi no ang bono biscuit lepsa bai rohorkhe tam khlaikha, show cause notice. Thasik chini madam sabai, maisa khe show cause notice. Abo tongwi maya. Omo hai kheno chini Khumulwng se hai. Thaka thang sode male. Thik borokni prayer meeting o assembly time o thangba headmaster aro se tamo se suicide tongo. আপনি কে? স্যার, আমি হেডমাস্টার। হেডমাস্টার কর্তব্য কি? স্যার, আমি তো আইসি তো অফিসে। কি আইসে? মণিপুরি। অ্যাসেম্বলিতে কেন গেল না? প্রেয়ার মিটিংয়ে কেন গেল না? স্যার, আমি গেছি না। কেন গেছে না? কতদিন ধরে গেছে না? আপনি এখন আমার সামনে জাতীয় সঙ্গীত গাইতে হইব। Tabuk nwng jatiyo songit rwchapdi, nwng headmaster. Nwng tei ek mas hwnkhe thangsina nangnai. Nini bagwi thik jaga thakhe Manikpur. Rok rok kap laima tei semanliya. Bo 6 mas bwswk omo hai khe thangya. Headmaster se thangliya hwnkhe. Bahai nai? Chwng chini je tongmung, leader tongnai je chwng. Nwng jokhon tabuk emon jaga thang soi khe norok khna khna chini media rok bisingtwi. Twi kotor par wngwi twi kinaro sogwijak bubagra. Jokhon chwng full power manana, chwng jokhon full power manana ADC o, land ni power, home power, university, hospital, block, nwng jokhon manphuru, aphuru budano hinai, bubagra hamya hinai, aphuru budano hinai, Tipra Motha hamya hinai, oro ki chwng chalaina tamo chwng sa, Tipra Motha jodi rang chawi tongkhai, ti India ni CBI biyang thang, romni, kono dino khana khana, Kherenggo hospital o operation khaio hwnwi khwna khnakha. Aswk bosor Radhacharan song, Ranjit Debbarma song rok CM chai thangkha. Thang chwng 3 mas por pore, 2 mas por por tabuk joto rw nini maso 9 lakh ni upor rang rw chwng Apollo no khlai tong le chini borok ni bagwi. Tabuk oro to university nai, hospital tei kaisa kotor wngnai. Ni nurse mane se emon jaga kwlangna nai tongo bubagra. Tiprasa rok yakung saka yakung bachai manani. Abo khe nwng ang hamjakya da? Abo khe nwng o patal kainani tatal kok sama jaga da thangwi bini logi logi thang tongnai 2000 rangni bagwi? 2000 rangni bagwi chwng nwng thanai. Bekar loan phong, bekar bata phong, rubber bagan phong. Rubber ni dam bazaro nwng 120 taka, 22 taka, nwng khe 110 taka se rible. Nwng khe tei se kom rible. Boni bagwino tini obono ang tini sana muchungo. Onek somoyo nongni kokbo chwng absolutely 100% ma khnao. Kunu kunu somoyo kisu kisu chwng nongni kokbo ma khnaya tongo. TF phang tong, ani block committee phang tong, jekunu borokno o jagani oro senani hingkai transfer khaina kai. Ani local ni MDC means EM phang tong, CM phang tong, ani local ni MLA borok bai kok kisa ma salainai. Ang mwswk jona tubui phaikha local transfer ni bagwi ba omuk jaga rohorna bagwi kisa nai naigradi madam sir. Ang ILC chairman, ang block president, ang district president, ang mwtwi hinwi simi no thang joma rwkhaino tai kam wngya sujako. Rule twi, rule twi. Kisu kisu khetre o chini tabuk IAS ni songkha bari thangkha. Chwng October ni bisingo, puja ni bisingo tai chaita IAS kwtal. Roisabari, Hogo Twisa, Anando Bazar, tarpore o wngkha Manikpur, tinta, chaita IAS tabuk kwtal.